Leingakna meiteibu muthatnaba hotnaba laibak thibani lokesor Indian National Congress INC gi chama kunthra mapal suba mapok kumun thorum laibak sinba thungna pangthok pagum state asidasu Manipur Pradesh Congress Committee MPCC na sinduna BT Rota laibak Congress bhavanda party gi phiral chingkhatuna pangthokre Manipur Pradesh Congress Committee na sinduna pangthokiba party asigi mapok kumun gi thorum adugu mari leinana party gi thabak thorum kaya pairamba laikhidraba members singi mafamda minute ani tumina leptuna ikai khumnabu utki Thaurungi athoiba mithunglen gi warol piraduna MPCC gi treasurer su oiriba party asigi chief whip thoksom lokesor na hai center amasung state paleba BJP gi lengak asina Manipur bu mache tana thugaina bhona basi laibak thibani state asida tha nipal hena tholak diba irang asina lamdam asigi miyam kham thengna awaba chaitheng phangduna leiri miyam na mayuk nadiba awaba amasung mipai nadiba kaya palladuna lengak asina khangduna chapchaba waru sinama purak pangamdri Manipur mache tana thugaina ba center amasung state lengak no hona basu Manipur kaiba yaru haiba kangbu singna ngasisu chap chana thengna duna leiri matam sangna satharak liba irang asigi mipai ba miyam da pukhan ba kokpa ngamdri basi karigino haina khanthabagi matam yore Maitei purup asi masagi oijaba khangdaba purup amani social media na chingba platform singda video amasung post na chingba sing thagatpa matamda kanagumba amada haiba matamda purup kanglup amabu sokadaba mongda tawrusi laman khubnabada punna mangminagadaba oirabadi tawdabana phai Congress Party habisisu non-violence thazaba amasung secularism bu ngakna chatba party ni Party asina kanagumba amatada phatana laman singba leite tati tawaina thabak tawbagi chanabi party asida leite haiki Thauram aduga mari leinana party asigi vice president Vidyapati Senjam na hai India na ningkha tambagi puwari asi Congress na wana honaduna purakhibani Party asibu lana uhanaba moongda wafam kaya phongdorakpa matamda party gi members singna ningthina yumthong khuding changduna wakhal tahanba changi Party asida cheliba wakhalun sing India gi mipum khuding makta chelamgani haibagi thajaba thamduna thabak tawrubana party asi phibam soksin khibani Haujik miyamna fangiba khudong chaba kaya asi Congress Party na matam aduda honarambadagi ni haibasi mipum khuding makta khanghanba matam yaure haiki Thauram aduda party asigi thaupuba sing frontal gi luchingba sing NSUI gi thaupuba sing yauna member kaya na saruk yaki loinena district amasung block level da su mapok kunmon gi thorum asi pangthokhi